Ioannes ho Oikeion dialogon biblion hellenisti Ioannes annes tois andrasi philomu usois kai spudaiois tois metates eusebus paideias tous neaniscus ta romaica kai hellenica grammata didascusin eupratein orthos kai nun e hontos hypotinos ton sophon eiretai hos me romai kois helenica gramma temixen u dunatai logiku tu uno ma andros echein homologeitai men gar hupopanton pepaide umenon kai eufronuunton andron tus romaicus locographus cae poietas pasant en heauton paideian cae sofiam, cae ten entois tois logois dei noteta, paraton Helenon eile fenai, cae pleistai uc allais plen Helenicais, ec foneistai dynastai. Mallon de ton logon Romaicon, uc orthos gnosthenai ud e graphenai ud hermeneusthenai aneutes hellenikes glootes hoion testin pleista toi o feluntai pantes hosoi entais heauton perita grammata spudais ta romaica tois hellenicois synaptusi hopos en hanfoterois homoios hiscuontes tunhano sin ego de hina kata hemautu meros entoi tas amphoteras glottas orthos kai radios mathein tois philomatheisi ton neaniskon boece eso tutus tus dialogus exedoca autus tai e kainon psuchai kai chresei sun armosas. tutus ei spudaios anagnos ontai kai hama chres ontai proston bion aistes ontai tu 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 ponu pleiston onesomenoi. e somenoi. erroste kai metemu ten peritas technas kai glotas spuden, eis to ton theon ton panton ton agathon ton entoi toi bio aition doxas dein kai ten ale sinen peri autou kai tou huiu autou agape tu, iesou christou tu kuriou hemon didachen me kunein katatitheste memne menoi to tou danielos οι Σουνιέντες εκ λάμψουζοι ως ελαμπρώτες τους στερεόματος, και υπό των δικάιων των πολλών ως οι αστέρες εις τον αιώνα και έτη. Εκ τες Ροδοπόλεως έτει από τες θεογενείας χιλιοστόι, πεντακοζιωστόι, ογδοέκοστόι, Og oh, doi.